Helo bawb, gobeithio bod chi gyd yn iawn. Wel, dyma ni nôl i wneud sesiwn Tic Toc arall gyda chi heddi. Dewch i ni fynd syth i mewn i ganu Helo ffrindiau. Barod? Barod, chi'n dangos eich bysedd? Helo ffrindiau, helo bawb, helo ffrindiau, mae'n amser Tic Toc nawr. Wel, chi'n gwybod beth? I fi'n gyffroes iawn heddi. Chi'n gwybod pam? I ni'n mynd i fynd am bicnic. Ydyn, fi'n joio picnic. Nawr te Lowri, i ble rawn ni? Awn am dro i Frespen Coed. Syniad da? Ie, syniad da. Beth am i ni ganu'r can? Ie. Peidwch becso os nag ych chi'n gwybod y geiriau, bydd y geiriau ar y sgrin i chi, oce? A dyma symudiadau. Frest, pen, coed. Barod? Awn am dro i Frest Pen Coed, awn am dro i Frest Pen Coed, dyma lle gorau fi esi erioed, awn am dro i Frest Pen Coed. Da iawn chi. Tro yma, i ni ddim yn mynd i gweud y gair frest. Chi'n barod? Awn am dro i Pen Coed, awn am dro i Pen Coed, dyma lle gorau fi esi erioed, awn am dro i Pen Coed. Da iawn. Tro yma, i ni ddim yn mynd i weid y pen. Oce? Chi'n meddwl allwch chi'n neud na? Barod, bant â ni. Awn am dro i Coed, awn am dro i Coed, dyma lle gorau fi esi erioed, awn am dro i Coed. O, chi'n gwybod beth? Gan bod chi'n neud e mor dda, i ni ddim yn mynd i gweud coed tro yma, chwaith. Dim ond y symudiadau. Barod? Awn am dro i dyma lle gorau fi esi erioed, awn am dro i. O, da iawn chi. Oedd hwnna ddim yn hawdd? Na, oedd Lowri, oedd hwnna'n galed. Nawr te Lowri, beth am i ti fynd i ddangos i bawb beth wyt ti'n rhoi yn y fasged bicnic? Ie, syniad da. Dewch i ni weld beth sydd eisiau ni i fynd gyda ni ar gyfer picnic. Chi'n barod i helpu? Gret, bant â ni. Nawr te, mae angen i ni baratoi beth i ni'n mynd i fynd gyda ni ar bicnic. Felly, o'n i'n meddwl bydde brechdanau'n syniad da. Brechdanau sy'n y fasged bicnic, y fasged bicnic, y fasged bicnic. Brechdanau sy'n y fasged bicnic, brechdanau ffeini de. Da iawn. Beth arall? Creision. Mae pawb yn hoff o greision. Creision sy'n y fasged bicnic, y fasged bicnic, y fasged bicnic. Creision sy'n y fasged picnic, creision ffeini de. Da iawn. Beth am i ni fynd â bananas? Ie? Bananas a fy ffefryn. Mefus. Ffrwythau sy'n y fasged bicnic, y fasged bicnic, y fasged bicnic. Ffrwythau sy'n y fasged bicnic, ffrwythau ffeini de. Da iawn chi. Beth arall allwn ni fynd â? Ie, chi'n iawn. Diod. Mae angen diod arno ni. Mewn â'r diod i'r bag. Beth arall? Beth am pastanedd? Na, mi ddim yn meddwl. Het hael. Eli hael yn bwysig iawn. Sbectol hael. Ac wrth gwrs, blanced i ni gael eistedd arno. Syniad da. Nawr te. I fi'n credu bod y fasged bicnic yn barod. Bant â ni. O beth yn barod yn y fasged, Lowri? Popeth yn barod, Sioned.
'y ni barod i fynd am bicnic. Arbennig. Barod i deithio? Ydyn wir, bant â ni yn y car fach. A newch chi helpu ni ganu mae'r olwynion ar y car yn troi a throi? Newch chi? Syniad da. Gret, bant â ni. Mae'r olwynion ar y car yn troi a throi, troi a throi, troi a throi. Mae'r olwynion ar y car yn troi a throi, troi a throi. O, hyfryd. Nawr te, beth arall sydd ar car? Ie, beth yw'r hyn? Wipers! Da iawn. Mae'r wipers ar y car yn mynd swish, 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 swish. Mae'r wipers ar y car yn mynd swish, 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 swish. Hyfryd. Nawr te, beth sydd yn mynd beep, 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 beep. Beth yw hwnna? Ie, y corn. Chi'n mynd i ganu mae'r corn yn y car? Ie, barod. Mae'r corn yn y car yn mynd beep, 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 beep. Mae'r corn yn y car yn mynd beep, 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 beep. Da iawn chi. Ac i orffen, mae'r plant yn y car yn dweud hep hep hwrre! Hep hep hwrre, ni'n mynd am bicnic. Chi'n barod? Mae'r plant yn y car yn dweud hep hep hwrre! Hep hep hwrre! Hep hep hwrre! Mae'r plant yn y car yn dweud hep hep hwrre! Drwy y dydd. O, da iawn. Hip hip hwrre, ni wedi cyrraedd. Fi'n credu a fi am wac bach i weld be wylai. Syniad da. Tra bod chi'n mynd am wac, fe wna fi osod y picnic allan. Cofiwch ddod nôl nawr i gweud be chi wedi gweld. Wrth gwrs. Bant â ni. Wel, diolch am ddod gyda fi am dro. Drychwch, dyma ni yn y goedwig, a'r dail gwyrdd i gyd. Dewch i ni weld beth arall welwn ni. A dyma ni, wedi cyrraedd yr afon. Fi'n joio chwarae'n dŵr yr afon. Newch chi byth dyfalu beth fi newydd gweld. Wiwer yn casglu cnau. Drychwch ar y blodau gwyllt yma. Bysedd y cwn a dant y llew. Ydyn nhw'n bert? Hei, beth am i ni fynd i weid wrth Lowri beth i ni wedi gweld heddi? Dewch. Hei Lowri, siw mae'n mynd? Popeth yn gred, mae'r picnic mas yn barod. Hei, beth welwch chi ar eich wac te? Welon ni llawer o bethau. Welon ni coed a dail, welon ni wiwer, a welon ni'r afon, a nathon ni rhoed yn trad yn yr afon hefyd. O, waw! Hei, beth am i ni wneud bach o waith symud? Allwn ni ail-greu'r holl bethau yma chi wedi gweld heddi. O, ie, syniad da. Felly, beth i ni ddechrau gyda? Fe welwch chi coedwig, ynddo fe? Beth am i ni ddechrau gyda goeden? Nawr te, fi'n siŵr chi'n cofio siwt mae sefyll y goeden. Ie, yn dal fel hyn. A ni'n mynd i ganu coeden, coeden, 1, 2, 3. Coeden, coeden, 1, 2, 3. Coeden, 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 1, 2, 3. Coeden, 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 1, 2, 3. Da iawn. Beth arall welwch chi, Sioned? O, welon ni wiwer yn casglu cnau. O, beth am i ni gasglu cnau de? Sut chi'n casglu rhywbeth? Ie, breichiau'n ymestyn allan ac yn tynnu nôl mewn. Chi'n barod? Casglu, casglu, 1, 2, 3. Casglu, casglu, 1, 2, 3. Casglu, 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 1, 2, 3. Casglu, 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 1, 2, 3. Da iawn chi. Ti'n gwybod beth arall welon ni? Oedd blodau, blodau gwyllt. O, a ydych chi'n gallu gweithio ni de, siwt mae blodyn yn tyfu? Ie, ydych ni'n gallu dangos gyda'n corff? Dechrau'n fach fel
hedyn bach, a ni'n mynd i dyfu'n fawr. Chi'n barod? Tyfu, tyfu, 1, 2, 3. Tyfu, tyfu, 1, 2, 3. Tyfu, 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 1, 2, 3. Tyfu, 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 1, 2, 3. Da iawn chi! A nathon ni hefyd mynd mewn i'r afon yn do fe? A beth ych chi'n neud yn yr afon yn y dŵr? Ie, splasio! Ni'n mynd i splasio gyda'n gilydd. Chi'n barod? Splasio, splasio, 1, 2, 3. Splasio, splasio, 1, 2, 3. Splasio, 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 1, 2, 3. Splasio, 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 1, 2, 3. Da iawn chi. Beth am i ni wneud hwnna'n gyflymach? Chi'n barod? Splasio, splasio, 1, 2, 3. Splasio, splasio, 1, 2, 3. Splasio, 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 1, 2, 3. Splasio, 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 1, 2, 3. O, da iawn chi. Wel, chi'n gwybod beth? Mae'r holl bawnsio symud nawr wedi codi eisiau chwant bwyd arnau. A finne, Lowri. Wy'n credu bod yn amser ni byta'n picnic. Syniad da. Chi'n barod i bwyta? Banta ni. Bwyta, bwyta, 1, 2, 3. Bwyta, bwyta, 1, 2, 3. Bwyta, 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 1, 2, 3. Bwyta, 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 1, 2, 3. O, na beth oedd picnic ffein. Fi'n credu'r frechdan oedd hoff rhan fi o'r picnic. O'n i'n hoffi'r creision a'r afal. Wel, chi'n gwybod beth? Mae'n amser i ni fynd nawr. Ydy. Ond cyn i ni fynd, beth am i ni ganu hwyl fawr unwaith eto? Syniad da. Bant a ni. Hwyl fawr, i chi gyd, i chi gyd. Tan tro nesa, tan tro nesa. Hwyl fawr, hwyl fawr. Ta-ta! Wawyr!